Tini 12 Ranchandraghat constituency ni bisingo khopjak Bogabil hatio kaisa Tipra Mothani panda khlaijakha. O pandao thangwi kok narwgwikha 12 Ranchandraghat constituency ni batainai Mwchang Suhel Debbarma. Pandao kok narwkphuru Mwchang Suhel Debbarma sakha, kaisa tei kaisano sejalaiyawi, naiselaiyawi Tiprasarok tabuk thansa se wngnani nango. O thansa kwrwini bagwino Tiprasarok tabuk oroi poroi wngjak hinwi sai khwnarikha Mwchang Suhel Debbarma. Tinino hati pandao Bogabil kamini lukurok kami khorsa Tipra Motha eba Bubagrano hamjagwi join khlai phaikha hinwi bo sakha 12 Ranchandraghat ni batainai Mwchang Suhel Debbarma. Tini Bogabil hati pandao chwng phai sokpaijak tei hati panda khlai phailaijak. Chini o Bogabil amchaini joto kamini lukurok Bubagrani thansa khorokno yachak para chukti jotono tini ongkhor laikha. Aboni bagwi Bubagrani thansa khorokno yachak laiwi chwng tini kami amchai joto khakam lukurokno ang belai belai kheno hambai. Tei chwng obono sana muchungo je pal hinkhe chwng sal nunglainai, joto pal khlai kha baksa, yak baksa, kok baksa khlai bwskango agugwi Bubagrani thansa khorokno kwplai khlai bwskango chwng o hani samung khlainai bai Bubagrano jora riphinai. Tei haino hai joto phainai chini khakham lukurokno ang khakhamwi lama sokphiro. Hambai. Kwkhrang, bwlai, bwthai, bubar, bwkhwrwi, khonti, gudal, chekra, atra, bebak khlai laijak. Phiya abo jotono jani jani odhikar tongo, jani jani chajakmano khlainani, jani jani hamjakmano choose khlainani, amo hai kheno khlai phai laikha. Jotono jani jani chuktibo khlai laikha. Khlaimaya hwnkhe ba kari kabujakkha, kari kabujak baksa khosai tubujakkha, baksa khosaiya hakrai tongkha, amo hai kwbangma karjagwi phaikha. Phiya ba chwng baksa je kari kabumano chwng khosai tubui bwskango agulainani, kha baksa phan baksa samung khlainani, chini joto lukurokni, o amchaini lukurokni, chini o hani lukurokni jotoni responsibility eba daityo tongo. Chwng obono sai mano. Bubagra tamni bagwi tini Tipra Mothani party o tini phai tini election contest khainani. Chwng sai mano. Democracy o chwng democratically fight khe chwng o hani phan naharna nangphinai, tei administrative power no chwng yago naharwi o dophani bagwi samung khlaina nangphinai. Phiya ba, chwng tei khoroksa tei khoroksano hamya salaiwi, khoroksa tei khoroksano bulaiwi, toklaiwi, chwng kunu dino joy wngwi maya. Aboni bagwi Bubagra omono sao, chwng 70 71 bosoro chwng je satokjak tongmani, hanang pinang khlaijak tongmani, sakni hao tongwi kok bikiya, sakni hao tongwi kanmung bikiya, sakni hao tongwi chamung bikiya wngwi tongmani, sakni hao tongwino rape khaijago bichar maya, butharjago bichar maya, chini kwbangma chini history o cherwi naikha hwnkhe chini student school thangwi phirokma jora rogo chwng TSR rok tongwi butharjakmani o jora rogo tongo. Oboni bo justice maya, chwng kwbangma tongo, sal kwtal kwtal rape khai butharjak kwlangwi omoni bo justice maya, omo hai kwbangma ghotona ghoti phaikha. Phiya ba aboni karon tamo? Chwng saiman nangnai, chwng o hani bwsangwi tangwi bichar maya, o hani bwsangwi chwng tangwi omoni justice maya, chwng sina nangnai. Phiya ba sathai kwlai takhukrok. Kaisa chikonsa karon chini sago kwrwini bagwi, kaisa chikonsa manwi chini dophani logi kwrwini bagwi chwng tini omo hai satok pitok khlaijagwi buibai thwngjagwi tongo. Abo tamo? O chikonsa manwi, abo kaisa thansa, kaisa kokthai chikonsa. Abo thansa, o thansa kaisa kwrwini bagwino chwng tini bujakgwibo bichar maya, tokjakgwibo bichar maya, butharjakgwibo bichar maya, thokaijagwibo bichar maya. Aboni bagwino Bubagra tini sao. Nwng jesa bariman khlai di, chwng thansa wngna nangnai. Bai khe thansa wngnai. Kaisa bukhuk kwtwi kaham wngna nango. Nwng basa basa neta bukhuk rok swlai ta. Nga swlaima rok bai, mane ang se boyos bisi neta, politics hama tang bisi bale ko. Openly hama to 2014 sing sa hapto. Hwnkhe ani politics life o ang neta no swlaima rok khnaya ko. Phiya ba khoroksa neta no swlaima khna karo tei history tongo nai. Phiya ba chwng bono hamjago. Tang hamjago bo khoroksa ani neta, ani takhuk, ani bukhuk, ani amchai neta. Haiba, ang bagwi, esa haino sapinai, kebo tongmo je rang riya bini hwnkhe, narwgwi ridi aboni bagwino, pet tongphuru hwnkhe, ang bo samaio. Hwnkhe, tei kaisa kok hwnkhe, tumung Ramchandra ni borok bai, chwng Ramchandra borok singkhe singkhe ya to. O jaga bo, kamni para wanjwi phaiye, norok buphuru sakhe khe khe no biyo twi. Kamni para wansa phai mani no, tei kubun jagani borok phai mani no, para chukti ongkhorwi, pura gerao khaiwi, amo hai borok para chukti ongkhorwi khainani. Bujikha? Para chukti ongkhorwi buna nangya, buna nangya, jate bono khawi, yokna kiri plasing bo. Nga police, police sapai sani, dekho ta ki khainani para chukti ongkhorwi, para gerao khai. kiri. Kintu tang hingke chwng Ramchandra ni borok Ramchandra vote khlai hingke tamo kami para wansa para vote khlai sabo dikri ba no enba para suk jong khode jisman man khamo jang tongthung para suk jong khode para gerong khade dukhe ba taji khade gana mangso kisa tong kai mas process na seri na ko musa ko police sindi aro kok samni ta. Heba, bo drugs khorokba phaitongmani o jaga o. Ha, bo musuk khorokba phaitongmani le. Heba, drugs khorokba phaitongmani musuk khorokba mano. Chwng bo para chukti sina nai le, o election period o. Gan bole, norok kunu ta kiridi, je sebana o ri khorokba khorokba phaitong, para ni borok yang gai, chukti ongkhordi, dukhu bera phaitongni kunu sini. Sujok. Bwrwi rok para mani chwla para mani para chukti ongkhordi. Chwng aro party ya, abo party ya. Chwng para ni borok chwng maya ni borok se. Party ba kaisa party ba kaisa platform se. Chwng abo party ni bwkha bai kok se elaka ni borok ni hamari bagwi se chwng abo nai. Hwnba, kaisa no kebo ni kebo kebo no ta kiridi, public sing joto power ni gonotontro o nong khorang bai se luku, luku raida chongma bai se tini neta bo wngwi mano. Ang bwrwi norok joto kaham khe tongdi, phainai 6 tarikh o. Phainai 6 tarikh o phunai sri sri kaham khe mai chawi dugo solai susto khlaiwi 7-8 ta ni bisingo norok vote ri pai di. Joto thangni. Tai hingke kaham khe vote rwi chwng bubagrano kwplai khlai phini o hani.